Borok ngây asai phaika blame Bwkha si kaham khaidii mukhangle tamo srapjani bisingono slaijagui thangui mano nini Bwkha kaham tei nini uansukma kaham abo hai hinkhe si जों kaham wngui mano जों o mukhang thaisa naithokbai tamo khainani chini Bwkha si asal kaham wngna nango hayade baksa borok rokni khugo ang obo hai khwnao je angle Bwkha kaham de wngtong hamye de wngtong angbo naina thangya ang ani hamjakma borokni mukhang simi naithok nukhangkheno mankhangkheno phaio obo hai rokhnai sama khwnao ang phiyaba Kwbui kokle obosi mukhang thaisa naithokbai nang kuno dino phano khaksangma mangala nini hamjakma borok mukhang naithok eba mukhang sitra phano wngui tongthong bini Bwkha kaham wngkhangkhe khaksangma ajagao kwbangma tongnai o mukhang naithokbai nang tamo khainani hamjakmao kwnui relationship o khaksangma tei hamjakma tei maya obo haisi tongna nango hamjakmao khaksangma mankhangkhe si o hamjakma salbromno khushi bo tongo angle ani hamjakma borok naithok phano wngui tongthong sitra phano wngui tongthong boini bagui si sitra phano ani bagile kogono tongo boini bagui khaglo bubar phano ani bagile rangsakni khumbar hane sem ani bihbo haino boini bagui sitra phano ani bagile ani bihik rangsakni slai phano kotorkhu ani bihik ano je hamjago ang kuno bai phano suna kari norokni bode abo hai saimanya phiyaba ani bihikle ano hamjak sugo ang bini hamjakmano kari tei mung sananya langmao ang ani bihik tei ang bini hamjakma ang asakno nango ani amani pore ani bihik ano aske care khaikya tei ani chuge jora rogobo ani bihik ano logi ruwei ano chukritha ang ani bihikni hamjakmani bade tei mung sananya